Hello, family members. Welcome back to my another new video. I hope everyone is doing good. Sob manu he bhal ase wala. Moi aji tu khashi aro bemar hoina ase to spicy noodles na khabole bishi mon hoise de, etu karne etu pakai na khabole ase. To etu khawa current noodles na. 2S spicy. Tinta boga. Aro anda bi tinta na. 2S spicy current noodles dui tinta aro egg tinta. Khashi aro bemar karne na khabole bishi mon hoise, etu karne etu khawa. Bhai ke pakawole diwa. Aru utu time te moi murgi la dana khan kuriwa. To stay tuned and watch the video till the end. Bale, sit down. Tai la ama, bacha, aro ama, bacha. Same, same ase. Moikhan la kuta khan toh ena ase. We have four dog. Loi. Stay. Twins dikhi ase ta, tai jun ta. Etu moikhan la murgi la ghor dikhai diwa. Murgi la ghor toh ena ase. Floor duita ase de. Aro etu opor la toh moikhan bacha khan la. Aro etu toh ama la ase. Aro din thanda karne na light dina ase. Dikhai diwa murgi khan toh. Eman sundor sundor hoina ase de murgi khan bi. Christmas punche time te khawa etu khan dangor hoile. Aro niche ahile, niche te bi ase murgi toh. Etu ama la. Aro etu khan toh bacha khan la. Aro etu pani diwole ase tai khan ke. Aro tai khan la dana etia dia ase de. Go. Do, do cha. Ka. So once again, welcome back. Aji tu 2S current noodles khole ase. Aru etu tu half egg fry, cabbage, etu ase. Simple, simple aru spicy banaise. Etu khai loa, pratna kurina khai loa. Amen. Jo. Khashi lagia tu na, awaz bi bass, over bass hoina ase. Aro kotha bi kobole napari na na. So let's start. Shuru hole. First bite. Very satisfying. Wow. Last piece. Kola bi bikha ase to, khabole dikdar pa ase de. To iman he ase, iman bar bar khai loise. Aro moi la video to khushi paile to please like, share, comment and subscribe. And then see you all in my next video. Bye bye.